Nungalam ngaliat Ido, perlu dong saya sobat di hita. Coba berupi mahami. Ana masa? Nong besar do mata niari. Suruh-suruan do nasida. Unang hamu mabia, au mamboan barita nauli naparohon las ni roha tu sude bangso. Ngatubu di bornginon si palua di hamu di hutan ni si Daud ima Kristus tuani. On ma tandana, poso-poso do dapoton muna na dibukus dohot lapin na peak di panggagatan. Hasangapon mari debatana di surgo, dame maritana on dia kajolma na di halomohon ni rohana. Hasangapon mari debatana di surgo, dami maritana on dia kajolma na di halomohon ni rohana. Hasangapon mari debatana di surgo, dami maritana on dia kajolma na di halomohon ni rohana. Akadongan, lau mahita tu Betlehem dah. Asa taida ahana masa. Hiurna mahari. Tapapungu makabiru-biron asalawi tatusi. Horas madihita sude, guarhu si mesaper. Audo parmahan na posoi, 40 tahun naong salpu. Di sido au tiki di pabua aka suru-suruani hatu tubuh ni Yesus. Di pudian niari mengihuto Yesus maau jala gabisi tua di huria Kristen di Jerusalem. Ranin narohamuna tugu maha persiaku ala nunga hui desa diri aka suru-suruan pabuahon hatu tubuh ni Yesus. Alai aka dongan saliling 40 tahun ikon marsi hohot doau padoguhon ha persiaku. Hupaingot madiriku buasa au bui marha persiaon. Buasa au persia molo Yesus si Mesias? Buasa au persia adong hasitongat di halak Kristen? Dang lomoro hani Jehovah molodang marsitutu hita mandoba ibana. Hamu pe bui do mandapot laba molo denggad dipikiri hamu buasa au persia adong hasitongat di sitidangi ni Jehovah? Tutudo paru kilo di parnguluon bui pagalehon ha persia otak. Jala pada hon hita sian Jehovah. Dang gir-gir berohata manoba Jehovah. Hiadu au songoni. Ihuton maau, begema pangalamaku. Sadaha muliau do diau, bui mangida Yesus tiki poso-poso. Alai, sarupa do ibana songon aka poso-poso na asing. Dang bui mengulahon agia ahape. Alani i, gabi suku-sukun marohaku. Tohodo poso-poso on Mesias na dibaga-bagahod debatai. Tutudo masay maul do patorakonon. Alaya kadongan, lam liling gabelupa maau, tu akan namasa diujui. Tiki di pabua suru-suruani taringot hatu tubuh ni Yesus. Magodang ma Yesus gabe dak dana na burju. Dos do ibana songon dak dana na asing. Ida ma, Yesus na marumur 7 tahun marmiami dohot dongan na. Molo padapot muna, na dia do Yesus. Ra dang dipoto hamu. 7 tahun nunga salpo dung depa buah suru-suruani hatu tubuh ni Yesus. Alai dang kuida dope akatada na patuduhon molo Yesus si Mesias.
lam magodang ma Jesus jala lam gugu, ibana pe lam marbisuk do, on patuduhon, di paso-paso Jehovah do ibana. Rap karejo do Jesus dohot bapana si Joseph, jala marsiajar gabet tukang hau. Nung ngasalpo 12 tahun, dung tubuh Jesus. Alayak kadongan, dakyado pe huida Jesus mabaita dahalongangan, songon aka panurirang na julu. Misal na si Musa, dohot si Elia. Gabegang gumaha porsyokku. Halani martangiyang maaw tu Jehovah asa dipatugo ha porsyokku. Diurupi Jehovah maaw. Huingot man nanidok ni aka suru-suruan ni 12 tahun nong salpu. Jala huingot ma piga-piga surirang taringot Mesias na digohi tiki tubuh Jesus. Gabi pos marohaku. Gudang do tada na patuduhon molo Jesus si Mesias. Na perlu diau ikon sabar. Jala porsea tu Jehovah. Dungi, adong manamasa na mabain longang rohaku. Tangi homa, asahu patorang tuhamu. Kelub, liling mo ho. Nga sa jang hupay mahami ho. Batu tu, mau late mah, ngadi pai mahamu au. Mulu sorohian au, dang tabu pakilala aku. Sungudi do caritona? Yesus oddo, nang pe umur na 12 tahun, longang ahu alani parbinotoan na. Dah kolan nalongak hami. Alai tarhato tong mabegi parbinotawan, dohot akka suku-sukun na. Yesus, hudul mahodison, asa hutangion hami. Lomo doau marsiajar tuhamu. I dope dija amang dul, sada surirang taringot Mesias. Boy do husuk kun taringot Mesiason. Tutudo na yang sukunomo namang, maul do atusan akka surirangon. Jala marasing-asing do padapot ni halak taringoton. Ahya do harwa nalau sukunonmu. Aha do paretani di bata tu Mesias. Oh muradoi, di gulungan na hutiopon, si saya madok, lam tubalga na mahukwasona, toktong dami harajon na. Iba na maraja na songon panggati ni Raja Daud, marojahot tu hategoran, dot hasitongat do harajon na. Mulai sonari, rodi saliling-liling na. Ido, dung mamarita Mesias, di palua mahita siya pangaropaon. Di pa jongjong mahabangsa ni si Daud, jala dami saling liling na. Boy do huida. Lomo rohaku manjahayeton. Ay nunga tubuh sadadak dana di tonga-tongata. Nunga dilehon ibana tu hita. Gabe raja maibana, jala digoari si penasehat alongangan. Debata paruhaso. Ama saleleng-leleng na, dohot raja ni hadameon. Toho, ama saliling-liling na, dami saliling nililing na. Alay, molo toho do Mesiasi paluahon jala mamareta saleleng nileleng na. Buasa di surat si Yesaya, Mesias gabe songon batu partutuhan tuna 2 bagas ni Israel. Jala jaring tu isi ni Jerusalem. Jala di surat si Yesaya do muse dipabali ibana sian tanoni halak na mangulu dipamate. Dungi dipatudos ma ibana songon halak perjahat. Ah do lapatan na. Umur ni Jesus 12 tahun. Somal donatoras ni Jesus ganup tahun, lau tu Jerusalem mangihuton pesta Paskah. Di sadatiki, dung sidung pestai di pardalanan lau mulak, dang dihilalan nasida molo Jesus tading di Jerusalem. Diripu nasida Jesus hadong di punguan narap mulak dohot nasida. Marsugut naipe, baru diboto dang rap nasida dohot Jesus. Disukuni nasida maaka keluarga dohot si solhotna. Aladak pajupang dope, mulak mamuse si Joseph dohot si Maria tu Jerusalem, lau mangalului Jesus. Dung tuluari dilului, dapat ma Jesus di bagas joro,
hudul di tonga-tongan ya kaguru manangihon jala manukun tuak kagurui. Alani maloni Jesus dohot parbinotoanna, gabelongang masudi na manangihon Jesus. Tipak do pikiran ni Jesus. Boido diingot ibana sudi naong diajarhon na torasna taringot Jehovah dohot akan naposona. Tuk peposo Jesus alay gudang do parbinotoan na taringot hatani debata. Akan nama parroha ho Jesus, boido mangida molo Jesus ibar sian akada dana na asing. Dingga kia suku-suku di dadanahon. Kelub, dul, hatop, alusi ibana. Hehe amang. Hahomuyon ni debata doon. Jala ikon ingotom mudo muse, dang ikot tatu si sude, na disuraton ni akapanurirang. Atong, molosongoni do, sian dia mah diboto hamu. Molo natutu do adong mesiasi, dak kolan hatata sabing ibana adong. Tohodo suku-suku ni danahon. Jadi Yesus, bohama pardapokmu? Nato rasu mengajar hon, tutu do adong mesiasi. Alai, naso dirim akajol ma do parngulon na, sakap na, do tulaon na, nahu boto, dipasu-pasu mahaduan akajol ma marhite mesias. Nga matua be ahu, jala makirim do ahu asasanga mangidai. Molo pardapokmu, adi gado mesiasiro? Guru, au pe diajari, olan Jehovah do namamboto haroro ni mesiasi. Uhud pai mahon, upajono do diriku tu Jehovah. Jala laon paretana. Dang hiado pay hui dadak danak namar bisuk songon ibana. Onma sinagoga di Nasaret. Sada sien sinagoga na adong di Israel. Somal do halak Jahudi marpungu di son, lau majahabuku na badia, martangiang jala mamuji debata. Di piga-piga sinagoga, poti na songonom mainganan ni gulungan na badia. Somal dur Jesus rotu sinagoga nadong di Nasaret, lau majahabuku na badia di tikiari sabat. Ra, di sinagoga odo ibana parjulo sahali majaha jala marsiajar taringot hatani debata. Maksitutu do Jesus marsiajar jala mangarimangi hatani debata tikiro tu sinagogaon. Nak pedak danak Jesus. Buido diingot ibana sudi na dipersiajari. Surama. Sedia gudang manaung di persiajari ibana. Hira-hira marumur 10 tulu manang 10 pak tahun ma Jesus, tiki jongjong di adopan ya kaguru na di sinagoga, uhut majahabuku na badia tululuan. Tangiok kamu ma, ale bangso Israel, Jehovah sasadasa do. Ikon haholonganmu Jehovah, sian nasa roham, sian nasa ate-atem, docen nasa gugup. Akan nahutonahonon, ikon hazaronommu tui anakommu. Tiki udul-hudul ho di bagasan jabum, manang di pardalanan, manang lau modo peho, nang dung hehe. Jala, ikon rahutonommu akai bahan partinadaan di atas tanganmu. Jala surat tomai di tiang ni pitu ni jabum. Dukoni gabe duli-duli ma Jesus jala ditadahalak ma ibana sahalak partukang anak ni si Joseph. Ringgas jala malodo Jesus mulaulaon. Alapatun ibana
Gudang do halak marlomoni roha mangida ibana, jala ibana pe marbisuk. Alai, dang di parrohahon na kajol maibana, ala dangadong do pe sisian na, jala dangadong parsikolaan na. Dang hiadu pe ibana mabain halongangan bulun. Dangadong tada na patuduhon molo Jesusi Mesias, sahat tuna tardidi ibana di Jordan. Ditiki martangi ang ibana, di ida ibana malangit terbuka, songgop mato di perbadia tu ibana manarupahon darapati, tarbigi ma suara sian surgo na madok. Odo anakku nahu hawolomi, lomodo rohaku diho. On matada na subuhi be di parsuada, Jesus ma Mesiasi. Jahoba do na patadahon ibana gabi si palua. Tiki hubigi taringoti, lasi tutu marohaku. Lam tugu maha porsiaku, jala gabi porsia maau. Debatado na mabay Jesus gabi tuan jala Kristus. Dang sedia leling dung tardidi, marbarita nauli ma Jesus di saluhut Galilea dohot Judea. Tada halongangat dohot bisuk ni Jesus tarsar ma di sudi luat. Jala akahalak na dong di Nasaret hutan ni Jesus makirim tu ibana. Hira-hira satao dung tardidi Jesus, mulak ma ibana tu Nasaret. Jala di pasahat ibana masada pangajarion nama sairikot. Di sinagoga mai di pasahat. Inganan na jut-jut ditopot Jesus na julu, tatotom ma, sungod dia masay. Songolomma hatani panurirang Jesaya. Songgop do tuau to dini Jehoba, ala nang minyahan ni Jehoba au mamaritahon barita nauli tuhala nadangol. Ibana marsuru au lau mamaritahon barita haluaon tuna tarhurung doho tuhalak natarate. Jala mamaritahon tiki haluaon sian Jehoba. Saunari di Gohima ayat na apala ipe di begihan. On maulaon narikot na sotar lupahon. Toruk dorohani Jesus. Jadi murama atusan pangajarion na pinasahat na tuakan na torop, taringot naung dipilit debatai bana, lau mamaritahon barita nauli. Longang situtu akahalak na di sinagoga mabigi pangajarion ni Jesus. Alai, sala do pamikirion, dohot pakirimon ni akahalak na disi. Diri punasida lehonon ni Jesus maha moraon tunasida. Diri punasida bahenon ni Jesus magudang tada halongangan tunasida. Tarlumubi sian hutan Nasaret musedo Jesus. Tiki dodok Jesus dang maribar nasida bahenon na sian halak na asing, muruk manasida. Sian na lomohian rohana sida tu Jesus. Saunari tubuh madi rohana sida lau mamunu ibana. Dak panurirak kape ibana pangototo ido. Tukka kau na bugos do ibana, dang panurirang ni debatai. Asay boto kamu, dang oto-oto do ibana. Pakanuari sianon, dang gurhon ibana turuara.
Songo dia do isarani Jesus, bui malua sian tonga-tonga nia kajol manalau mamunu ibana di Nasaret. Marhite tada halongangan do? Manang mangototoi alani malona? Piga-piga halak, radak porsia tuahan na diulahod Jesus. Na asing, dang porsia molo Jesusi na sinuru ni debata. Molo ganggu rohata, dang bui taida akatada na adong di julutta. Sa lelengon, ikon say hupaingot do diriku, lao mangarimangi akatada na patuduhon molo Jesusi ma Mesias. Molo huulahon si songoni, lam toguma ha porsiaku, jala porsia doau, odo hape hasitongan. Tutudo, Jesus na benay ni debata, tuan jala Mesias. Taida ma piga-piga tada na asing, na subui di parsuada. Satabi, ubege Jesus halak Nasareti adong dison. Ibotohamu do di dia ibana? Buasa luluamu ibana? Sisian na doho inang? Manang na pangurupina? Nahuboto, godang do naing jupang doho ibana. Alay, maul doi, dang tarbahem mu jupang doho ibana. Eda, dang boy songoni. Unang pamasuk turoham dainang, adong na boy urupan nami. Pahundul majo inang. Moliat eda. Ikon pajupang doaw doho Tuan Jesus. Dang porsiaw ibana tua manang daong. Dakya hubege molo Jesus adong di hutaon. Todong na dohamu? Daong nian, alay hubege. Boy do ibana pamalupon akka na marsahit. Jala masay posi sahitu saunari. Saleleng 12 tahun. Dang marnaso sahit bulan aku. Dang adong na boy pamalupon sahiton. Ngagodang hujupangi akka barubat. Jalang nga sudah hepekku. Diri puhamudo malu daw. Dang marna malum sahiton. Dung hubege taringot Jesus dot akatanda halongangan na. Porsea doaw molo ibana disuruh debata. Porsea doaw molo ibana boy pemalupon saiton. Holan ujung ni bajuna pehutio boy maaw malu. Molo daw mate na maaw. Guru, tolong majo. Posi sahit ni boruku. Ro majo ho guru tujabu. Asa pamalum jo ibana. Tolong ma. Beta ma. Guru, on si Jairus, sahala si tua di sinagoga, di haporluhon ibana pangurupiomu. Jairus, di dia buruni. Asa huida ibana. Holan ibana do boruku 12 tahun umurna. Neng mate nama ibana. Hatok ma. Beta ma. Di dia do jabung. Ise namanya bajuku. Ise namanya pau. Dang au tuan. Petrus, Jakobus, naditu pamudo bajuku. Daong tuan. Guru, torop halak makaliangi ho. Puasa di suku kosongoni, adong namanya pau. Ala adong puaso naruar sianau. Hamu do inang nama niop tuan ni? Salah maaw di situ Tuhan. Au do nama niyo po Tuhan.
Holan ujung ni bajuna dona hutiop. Unang mabiar hamu inang, dak salah hamu disi. Baboa ma, buasa di tiup pamu bajuku. Tuan, masai posi sahitu saleleng 12 tahun. Ngalau autu akka parubat. Nga sudah hepekku asa bui au malum. Alai dang marna malum saiton. Lamposido saiton. Dung hubegi taringot to tuan. Porsea do au bui malum. Nang peholan ujung ni baju mi hutiok. Salah ma au di situan. Holan naneng malum do au. Pos maroham. Hapor siam midu nama baik komado. Mulak mahoinang di bagasan damai. Jairus, nggak mau ding beberum, mula maho, unang belulai guria. Jairus, lungudo rohaku. Alai pos maroham jana porsea maho, beta naing huida jo ibana. Unang besa itu matangis, dang namod di gibana. Ay modum do ibana. Paholak kamu jo sauti dah. Jairus, dok tunasida asa unang masuk ho do tunggani burum ihut mau. Petrus, Jakobus, Yohanes, Betama. Alay guru, ngamod ding be burunay. Boy do pay mau muna di luar. Saunari hudok matuho. Hehe maho boru. Marutang mau tuho guru. Burukku mula mangulu musi. Mau lihat ma guru. Jairus, adong si pangidok kutuho. Unang pabo ada manang tui sepe molo borum nunga mula mangulu muse. Ngamale dak danakon. Neo kamu may bana mangang. Adong naing hupabo atu hamu. Adong bari tanah baru? Hamil ho? Daw, dangi. On taringot minggu nasalpu. Na dijabuni si Jairus? Ido, taringot boruan namar sahiti. Unang dok ita dahalongangan. Molo padapot tu, namangototo idoi.
laso porsea do hamu. Dang naholan porsea au tu tanda halongangan ni Jesus. Alai nabodari au doho tunggani doliku ngasa tolop hami lau mangihuton Jesus. Ahanimu? Daku ripu dihutok kamu sekte si songoni. Buasa porsea hamu itadda halongangan, pikiri majo. Porsea doho buruai tutu marsahit, holan hata-hata ni buruai dorai. Sedia dibotoho tutu ibana malum. Molo tutu ibana malum, porsea doho molo itadda halongangan. Molo pandapot tu toho do buruai marsahit. Porsea do au tu ibana. Pikiri majo buru ni si Jairusi, ibana nunga mate. Mate. Jala dipahehe Jesus. Uboto do na ikoni hata honomu. Ingot da disi do au. Uida do Jesus manuru akajolma ruar sian jabui. Dungi masuk ma ibana doho tolu donganna. Doho natoras nidak danaki. Ise namam boto ahan namasa dijabui? Ido, mangolu do pedak danaki tiki sahat Jesus. Ise pa boto-boto inong mate. Toho, ubege do tiki didok Jesus dang namate dak danaki. Ibana madok unang besa itu matangis. Dang namate ibana, aina modum do, modum. Jadi, dak danaki mate manang namodum. Hurang do haporsiamu. Diingot tamu dope tonang salpu adong sada bawa sia silo nama dok diri na panurirang. Nina jolma boy ba nama bait tada halongangan. Hape hola nama ngototoi do. Porsea do au molo boroi marsahit jala di pamalum Jesus. Tutu do buru ni si Jairusi marsahit. Danga dong namar gabus taringot parmonding ni ibana. Jala huida sadiri do. Buru ni si Jairusi mangolu muse, ngamar meami be ibana. Alani i, las dorohan nami gabi sisian ni Jesus, i mahaputusan nami. Ganggu situ tu muse roha. Bui do di idahamu songod dia ganggu ni roha. Bui pagalehon ha persiaw ni sasahalak. Jadi, aha do na perlu tau lahon molo ganggu rohata? Tapasobu do, manang tapatugu ha persiawta? Kurang do ha persiaw ni boruana duaon. Dang pos rohani nasida tu hasit tongan. Alayadong sa do boruana dengan pamikirionna. Tu pegodang halak na ganggu rohana. Dang diihut tonibana nasida. Di papos do rohana marningot akatada na binoto nai. Gariada di bainibana do haputusan gabi sesian ni Jesus. Asalam gudang pangatusyonna. Imana perlu taulahon molo ganggu rohata. Unang tapasobu ganggu ni roha pagalihon ha porsiota. Buasa au porsia molo Jesusi Mesias. Say huingot do akatada naung huboto. Huingot do 40 tahun naung salpu. Tiki di pabuah suru-suruani hatu tubuh ni Jesus. Huingot do tiki lawau tu Bethlehem. Pajupang do si Maria, si Joseph. Jala huida sadiri Jesus tiki poso-poso. Huingot do Muse. Jesus na marumur 12 tahun di bagas joro. Hurimangi masudi yakata dan napatudihon molo Jesusi Mesias. Dalam martangiang doau, asa diurupi Jehovah au mangingot sudi akasurirang. Nadigohi Jesus, porsia doau. Jesus do nabinain ni debata, Tuan jala Mesias. Alai, dang sidung dope pangalamaku. Naing dope au pabuahon na kanamasa di parnguluan ni Jesus dalam patuguhon. Jesusi do Mesias. Pai mama, pangalamakku na mangihut.